to hangkai dol rok tai sahai na hainaro bai malai ja sakka no kat al video asa khana ko to kaham kurung no tongbai na hanoi hangkai tini ni video rok hangkai tan rok title te thumbnail no na saiman khanang tini tam no ti kok sanan nai tong e banorok bai malai tong hangkai norok nugoi man khana thang na yo ko miani pordin je gotna got imani mono tu nang tini kisa kok salai na sini je Triprasa boroi masa sini student no bukhuk jok masa Agartala o tongkutui je Tripura University o pori tongo hangkai o Tripura University pori tongmani jorao bo jebro Tripura University o thango o jorao je norok nugoi man khana je tam onglaika je Tripura University thang tongpuro ekdom auto bai thangmani hingke o jorao no je Tomung Sitra kaisa sola tam kaika Tomung Sitra je tongmani bagoi phunukmani eba je bini nijini private part no je romoi lilak riwoi je sini o bukhuk juk songno phunukmani umna tui no tini chungkok sukrobai salainai norok nugoi man khana je bo এমন একটা বিহিয়া লুপসা দুনিয়ানি শ্রেষ্ঠ হংকাংkai amono o borok no khna hai matong jago ang kiaba norok nugoi man khana ekdom chine o bukhuk juk song matro tam sane borok thangdrop se ko university o thangdrop se je emon bhabe je borok no asuk je lasma se jaga phunukka je sak motokoi phunukka eba bini private part no je lilak roi mothoroi mosomoi phunukka amo belai no selengna sisa tomung rok o sini je Tripura hasteni je Rajdhani Agartala hai jaga rogo buri rok tongani sanani belai no amo hai hingkang belai no kosto ongkuknai tamni bago hingkai bufuru tamong thangnai bufuru tam khai rejaknai bufuru hokre sapre khaijaknai mo belai no lasma sisa sini Tripura hasteni bago hingkai omono je bofia ba abhai khaimani plastic o ekdin ni bisingo no je police o thangoi FIR khaiman loge no ekdin ni bisingo no bono romoi kari rikha je police o Tripura police ni theke belai no borok no bo hambai mare utam ni bago borok na sak kharma bai mo hai bihia lupsa abhai borok no rutugoi kari mankha manorok ane video no tabuk bo nai tong subscribe khai di dol rok te bell icon no sinoi dakte notification norok ne aro sobai nai jakke norok ane video no bo katal update norok nugoi manano he dol rok norok nugoi man khana je ekdom pura mono asuk din nanglia je ekdin ni bisingo romoi sijaka sala behem chutno to belai no ama hai borok rok no rutugoi kari mane belai no police no ba hamna re o to dol rok kene video no